Die hat 2, 0 Punkte, es sind... Dieses Video entstand nicht durch eure Unterstützung. Wenn euch dieses Video nicht gefällt, bitte lasst keinen Like da und abonniert auch nicht diesen Kanal. Guck mal mein Team an, bitte, letztes Spiel. Komm, komm meine Kinder, komm meine Kinder. Was hast du gesagt? Komm meine Kinder. Komm. Ja, mich gerade auch. Oh, das ist ja auch neu. Mich gerade auch. Letztes Spiel war echt dreckig auf. I must kill my reflection. It's the only way forward. Oh, oh, oh. Oh, oh. Are you ascendant man? What? We feel bad. What are these ranks in the game? Can I clap, dude? Look Reno, I'm trying to de-rank this account. I can't lie, I don't, I feel bad. But look. No, what? Ja, hau doch ne Flash rein. I'm such a bad guy, I know, but I have started sometimes. I love your knife though. I'll read that. I've actually not upgraded it. Maybe he's just a mess. I like that. Yeah, I respect that. Thank you too much. Don't worry, your life won't go to waste. Let me see, he's a fucking level of their level. There we go. Finally, cracking back home. Oh, there's a 7-1 runner. Wollen sie sich jetzt die ganze Zeit unterhalten, oder was? Because he's silver. He's gold. This guy's black too. So I need to derink. Let's go ahead. Move down. Stim beacon down. What the hell? The enemy is in a rooftop spawn. Oh my God. The enemy is in a rooftop spawn. They're rushing. Okay. Ich habe den Sinn geholfen, das ist ja. Der Redete, Manu. Der Redete, Manu. Der Redete, Manu. Puni Moin. Moin, Puni Moin. Ich bin ein bisschen gebrochen. So minimal so untenrum. Wie geht's hier? Ja, die Randoms, die nerven so ein bisschen. Oh, mir geht's auch gut. Ich bin ein bisschen chillig. Mit Rocket League angefangen. Hat Spaß gemacht. Und das hier macht gerade keinen Spaß. Ich bin ein bisschen gebrochen. Ich bin ein bisschen gebrochen. Ich bin ein bisschen gebrochen. Oh mein Gott. Ich bin ein bisschen gebrochen. Ich bin ein bisschen gebrochen. Ich bin ein bisschen gebrochen. Das war so dumm. Äh, Chico, danke fürs Leiden. Du kannst nicht kämpfen und du bist als Jungfrau. Ja, Mann, ja, das, ausnahmsweise, kann ich das jetzt bestätigen, Pony, das stimmt. Naah, bro, I love you for that, Mann. And then, like, two room lineups, that's it, on, uh, split, then. My ult is ready. Take flight. Scheiße, du Scheiße, Pennermann, Alter. Äh, Alter, schaut, schaut euch den mal an, wie der Robbenlecken ist. Und, guten Morgen, TikTok. Alter, krass. Wir waren so bei, bei 100 oder so, gerade 170 Leute oder was? Haut mal ein bisschen lieber aus. Was bin ich jetzt eigentlich? Bin ich offiziell, offiziell TikTok-Streamer geworden? Drei, vier, als Attacker. Wir müssen einfach nur flenden. Good. Good. Out of charge. Schöööööön Ich bin nicht zu lieb, ich hatte es für ein paar Zeit, aber ich bin nicht zu viel Fan von es. Ich habe es zu viel benutzt. Ich habe es zu warten, die Reva-Vandal für etwa 8 Minuten. Ich habe es noch nicht gesehen. Ja, ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Ich meine, in den letzten Runden lief es ja ganz gut. Ja, also die hat zwei halt angekommen. Aber die hat zwei halten, stabilisieren jetzt. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Hey guys, how's that for a plan? Ich bin glücklich. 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 Your trail. Placing sentry. What? Spike down mid. Top mid? These guys are good. You can't believe in them. No charges left. One of the enemy remaining. Sheesh. Alarm was out. Placing swan grenade. Placing swan grenade. Sure. Just let killdry peek on jump up and spam res. Yeah, that knife is clean as well. Do the right clip. Switching sides. Level heads until we're home, yes? Good. Taking sentry. Can 2vp? I should not make a card. No. I've got humble up and pop off now. That's how you survive. Might get 2 one taps. I'll get one tap. Let's see. Launching smoke. Fp. Oh, bro. They never come to my side. Pirates destroyed. One market. Scheiße. Oh, yeah. Gotcha. Newton 0-0. The last player standing. Take it down. Stimping in here. Spike planted. One enemy remaining. Tsk. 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 Warum pushst du jetzt raus? Shoot twice with shotgun, swing in that sheriff. You got just... just 10. I'm not. Green. Save wall, don't you dare use that wall. I'm entering. The last player standing. Down you go. One enemy remaining. Wait, is she winnable? Not if you swing him reload. Oh, a bird is getting too winnable, but you need to stop. Didn't it? Little bird swing him reload. Everyone's tech still working? Double check it please. Klar, ich hole mir 3 kills, aber ich spiel falsch oder was? Yeah. Tired out. Is this the guy who's your mate? Brimster? No. I'm playing solo man. I'm solo as well. But it's okay. Revening out. Forward. Oh my ear. Launching smoke. Two one taps. Two one taps. That's how I do it. Oh, let's hit another one. Oh. There's a faggot inside on the right. Yep. Ace. What an ult bro. That was actually sensational. I did a good ult. Half your ult's off the map. Half your ult. I'm getting hit. What an ult. Eight. Eight. Seven. All is on plan. Thank you. I'm a faggot. I'm a faggot. Look at my name. Faggot. Why do you think I've got this in my name? I'm a faggot. I'm a faggot. Do it for the faggot. Do it for the faggot. I'm a faggot. I'm a faggot. I'm a faggot. I'm a faggot. No one is on the left. I'm a faggot. No one is on the right. B. Go back. Go back. Go back. Fucking retard. Yeah. Das war jetzt mein Bad, ich hätte da nicht peaken müssen. Was macht der? Ja. 1 gen. Oh. 1 gen. Oh. 1 gen. 1 gen. Oh. 1 gen. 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 2 gen. 2 gen. I will win you the game if you win this one Spike planted He's going to be playing on my ping He's going to be playing his ult He's under heaven, I can't believe him You use an ult, I promise you, just swing that bitch Oh, I read wrong Just stick that shit My territory, my rules I'll let you chill out No Morgan, don't lie, I'm still going to throw it Morgan, are you here? Calculated Get that from me Yeah, that's true Pay attention The worst thing is that you have to carry the rest of the game with these people I have to carry it Dreamstone, do you like me? Was du ver голde du bist? Du hast du einen gag. Du hast es mitленd. Ich habe mir gedacht. Du hast es gelangt. Ich glaube, du hast es. Danke. Jetzt sind wir gut. Entsteh'end gut. Ich glaube, du hast es mit ihm gemacht. Du hast es aufgerettet. Du bist in pied. Bro, retard Broom If Morgan was in here, bro, I'd be trolling this shit Morgan, Morgan, you hear the ult Morgan I was tapped out, man I'm trying to fit in Can you stop the fuck up? It's too heaven Why Broom's throwing at sea jungle? You have spike, you can't lose Are you lost? Shut the fuck up, Rayna I'm gonna kill you What? Sorry Das muss ich dann später muten Boah, Alter, wie der mich aufregt, man Ohne Scheiß, ey War Rayna, ne? Yeah If, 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 if If Brimstone's taking the pipes up one more time I'm done I'm done Yeah, he's on that Smokes down Out of charges Scheiß auf deine Op Nowhere to run He, why, why hat der noch eine? Warum, warum konnte er jetzt zweimal seine Ulti verwenden? Oder war das unser Sova und deren Sova? Ein Messer, ja, ja, ja So einer ist es Da weiß ich noch was ein Problem der hat So'n Drecksack einfach Schon in der ersten Runde so sein Kommentar Komm mit mir, meine Kinder Ich geb dir Kinder, ich geb dir Osmanische Schelle, Alter Schau mich an! Ich weiß, dass ich bei deinem Seite bin Attere Target out This sucks so bad, you can't be a motherfucker. You can try your best, even if you try your best you suck. That's why you are a gold player. S.H., don't talk with them, man. Just mute them. Ah, bro, he's so bad, he's so bad. Smoke's down! Bro, you are silver. If you, if you, like, go... Go up, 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 and up, you'll get a silver. Natürlich doesn't kill the guy. When you are green, the northen, the trail should have no track. Just hold him here. Come, hold him here. Just help him, help him! Guck mal, wie der rein trollt. Meine Fresse, ey. Was ein Idiot einfach, was ein scheiß Idiot. Boah, ich bin so sauer. Okay, man. Die wachsen echt mit Valorant auf. Das Schlimmste ist dann, wenn sie wirklich im Real Life auch so drauf sind wie in Valorant, dann gute Nacht, dann gute Nacht. Dann gute Nacht. So bad. I'm not... I'm not you, Bri. So bad, so bad. Just even if you try, just try, to get a kill. No, no, I'm not trolling. Try Hydra. I'm not trolling. Try Hydra. Launching smoke. Molly. Try Hydra. I've got your trail. That's hard. Launching smoke. Stim Beacon down. Variable removed. Deploying drone. Smoke's down. Spike down mid. One enemy remaining. One enemy remaining. 30 seconds left. 30 seconds left. 2 seconds left. 2 seconds left. 3 seconds left. 2 seconds left. From him will he nothing. Can I get this? Thank you, thank you. Ja ey ohne Scheiß London Server ist ja so schön und gut ne aber ich kann mir sowieso nicht auf deren Akzent klar. Macht mich wahnsinnig. Hört sich halt an wie dünnsches Englisch. Toll dinge Sau. Just cause. I got a green. Greenstown, good job bro. One here. Nice, last one there. Nice. Grüß euch Leute Glückwunsch Boah was ein Idiot Ehrlich ich war kurz davor zu trollen Ich hatte einfach keinen Bock mehr Verstehe ich eh nicht Also warum ich nur solche Lobbys gerade habe Hier auch alter Platin, Gold Hauptsache mein Unranked Match war aber so Ich check es gerade nicht Ich hab dich nicht